Than kang pote yo lang noi. Lasi non abang ke. Laso Colgate ke aphrang vi ahut ta enbomlo, non ta enbomlo mati di. Si ko, kimi ma ke hinu ma, chemical do ma, pi ma chini nangde pusi enbomlo non ta. Lasi non abang ke laken pen isi kesung kepho ma, non chethan nang. Lasi labang ke, non abang ke smartphone ke non ke chinipo ma, en itum ke chinidet tahai. Social media along ta theklonglo, news ta pilo. Lasi laso Colgate ke-en pen non ke cancer kelong ta dopiklo. Cancer kelong aphan lake acham dolo, athema cancer pensi lake ke-mix tang pena. Sitame monit atum ke chininedet pusi non ke en abang dolo. Lasi non abang ke smartphone kave atum abang ke theklongdetlo sitame non dak abang ke real si theklongpo. Lasi kemesen ma, keheno dak ma, hormu non langde na. Lasi labang ke amen ke Densure Total Oral Care. Lasi labang tong chemical kedoji ne, labang tong chemical kedoji ne, non abang ke approve lang na. Labang ke tharmit lo. Tharmit ahan chuma tidi puno. Itum ok ahan punon de, pini alu ahan along ta jokjok. Si a-color koson ma ke itum achini. Si non abang ke approve abang, kimi ma hingno ma lang ya. Labang tharmit aduk lo bo. Labang tharmit aduk lo. Itum anarji keding ke-en pen sitame dukan bojar kebi dam ta lason chininedet mati di. Ma itum ke-en ta chininedetlo, ningkan pa ni chonam eta. Bi ahormu ma keheno ahormu ma. Si non abang ke lapu abang ke la Densure lo, lapu abang ke la Colgate lo. Kopun atong a-result kemeji ne. Ke. Lang pame noi ke. Si vet atharmit lo. Kopun asi a-color ahokpet kachevang ma yo. Lapu abang, lapu abang. Ke lapu abang ke color bu e. Lapu abang hedi. Lapu dinosaur po. Ako ke lapu abang ke a-color mesen. Ini abang ke. Kopun asi a-color kachevang ma. Inline. Di. Lasi isivet atharmit lo sitame a-color abang chebhak da. Athema lapu abang ke mukreng mate lake iksangji. Abang ke kreng pame mate lang pole. Lasi bemar ke-mix tang lake already hedi pachethang alo, cancer kelong aphan a-chance dolo nangji. Amatsi monit atum ke chininedet si non abang ke ajek atum ke cancer kelong. La dokok. Lapen aso keso, aso kecho lahai dokok non ke. Edon vet ave non ke ajek atum ke edon along ta chetanglap ta do. Lasi ita chininelang he, aphrang chininedetlo, lasi enbomlo. Aso ke eso ke so, so kali. Sitame non chinilo, lasi enbom neke. Amat non abang ke thang problem avelo. Lasi ladak ketok do jo, neem do. Neem ta do lapen clove ta do lapen calcium ta do. Neem ke ason ma pute ason eso ning thak rik rik do do mati. Aso kepame pon aphan ta dak dolo. Neem he. Lapen calcium. Monit atum ke calcium kekom si ajek atum ke sorep sorup dolo. Pen aso ason klem hur po sorere ta do mati di. Lasi lahai aphan ta pame pon lake. La calcium ta dolo. Lalo. Lasi ken pen atum anta lake mesen pu sai dolo. Lasi non abang ke apun atong kemeji ma ke la lang ke. Jo, non si color cheprek bom lake. Tharmit a-color ateng ke chevang vepin. Lapu ke Colgate na, biar Colgate lake lapu dinosaur la di. A-color abang prek jam. Lasi kacheprek, dak kacheprek dokok nangji. Ke, non abang ke nang-ik bom nangji lapu ke. Lapu Colgate binong nathu abang ke di. Nang-ik bom. Laso Colgate nathu lo bo lapu ke ho. Oh, lapu lo. Ke halapu abang ke. La dinosaur. Dinosaur abang la di. Ya. Prek dak hangyang di. Prek dak. Isi vel tharmil. Si ahok ahormu ma kali ma kalang ma non ke chinidetlo. Lasi ke nangtum ta la try non. Nima hingno ma. En ta en mesen adim ta dopik. Ke eso keso hai seme mi pon bom pon ke. La eso keso pen ini, eso kethu lahai ta mi et po ke di. Lahai ta sok eso mi pon bom po. Kahai duk. Roi titi lason ta ba pini kecho ta hijin e. Pini lason so thap re lahai na mi lapo. Kecho ta problem do ko. Lapen men thu ta ho. Kopine akethu kedok ahormu kecho ta lapen lang kangsam kejun, lason problem dokok titi mati di. Aso so ver pulote arnisi angbong temni use te dampo. Adap itip ajo me kejang itip. Lalo. Lake kachingthilo bo. Kachingthilo. Mane aso so seta use melo, aso keso ta use melo. Pen isi use nangpo. Kali pulote aso keso abang si use bom pulote hala aso so si atum ke ingko la use dundepo hala atum ke longlok. Lason jat dokok. Lasi aso so ta use melo, aso so seta use melo. La pen isi velo ta use nangji ke. Kadokave ta en melo. Color abang cheprek bom, cheprek bom. Mo ik thorji ma la? Mo ke aki ik pang na po. A minute 3 di. Hello. Joni pu bang lo do. Mo pen lo. Pu atha ho. Ta, ta, ta. Ni ve do ni, along su ve ang kor po. Tum ta la si en nangpo ba. Ba. Ik long dolo. Pia. Nangso keso. Aso suki kecho atum seme la use nangpo. Anke mi pon bompo. Ke. Kaprek dolang ma? Kaprek abang ke. Anke hepun di. Itum kheti kechoklem aphan. Jadi. La sera lapen kaprek kaprek abirik ta ho lason kechoklem aphan ta dui mati di, chui adak ta theklong mati di. Non lapu pardi pani na hedi. So hormu ka-use pen non ke birik ta alin alin ke-ong suri nangji. Ni, arnisi dam mati di. Di pardi pani hu pu arlo chu. Kosonlo arlong hemi pu arai anlo. Pu an kedam he. Hapu along ke lahai hormu ka-use si birik alin alin ke konter ho ko lai. Han hai hedi. Hapu ke han hai si kachihung mati di. Sapuri han, tong tibi dang ho, birik, ason si hapu ke akiti kachihung mati di. Pini kobi ta ho, sera ta hapu ke la-an ave. Sera theklongle. Kobi rong rong do. Pini ason birik, pen kuchiknia, phu khubia, bagan, ason si hapu ke kachihung mati. Amat hapu ke lahai birik ta, laso hormu kepi pen hedi nang ke. Aphai nang, atom nangbat o, nangbat o ya lo. Kopi adawai abang lo ya de. Labang ke. Lalo. Agri humic. Agri humic lo. Anke Agri T2 dolo. Lahai lo. La Agri Mos. Lahai. Lake sok ajut lo. Lake longle kangsam ajut chudhui atum hadak hedi. Keselam bolo lake. Agri Ekuzel. Hadak along atum ke lahai si ka-use lo. Anke birik sitame, thi kai kom sitame nang ke thi do ul. Agri humic lo ma? Oh, Agri humic lo. Akonter, akonter hadak along ta lo. Si lahai lo. Lahai ke. Agri Gold lahai lo. Lasi labang kipi lo. Ke, non abang ke nangtum labang ke koson jatong puni try ma, try ke ma chalo. Kaprek, kaprek dolang ma? Kaprek abang ke la supplement ang lo ya. Pi abang lo lake? Supplement abang ke la ya. La Flex All. Pi abang lo kane? Labang ke ani atum hedi aning keso dokok ti. Aning keso, heart problem. Ason dokok ti. Lasi lahai abang keso long pote lasi chonangpo. Lapen ason pipe akeso do mati di. Ason atum do do. Lake bong ko-an lake? Lake dak ador ting do ho. MRP 635. 335. 635. 635. Anke 90 capsule do. Capsule cap do. Lata jorpon bomlo bo? Mane keso atum aphan lo labang ke. Keso atum nangji pote lasi nangpo. Ke kaprek kaprek akeso do mati di. Sugar akeso do. Sugar akeso do arnisi along nangkethan he. Sugar akeso do mane dak do. Lapen rep amoi keso abang mate calcium si chonangpo he. Kelam kamo. Dak ta calcium do mati di. Calcium do. Lapen eveng kangthak atum allergy. Allergy ta do. Labang he. Eveng kangthak aphan lo. Allergy. Colostrum. Lake sugar keso hedi. Sugar keso do atum ke lata chonangpo. La, lapen kaprek kaprek do he. Noni tho lahai do. Pen labang ke aloe vera lo. Labang ke gastric, skin problem. La lo lo. Lasi chonangpo. Ke lahai ke ko-an ano anam ke lake? Dak ador ateng abang ke labang ke 320 do. 320, lahai bong along si. MRP. Anke lake keso lote lake, mane phadun te vanpo? Lapu non ma. Nangji pute non is la stock dolo. Non ma nangji pute non ma kang. Anke dak 60 capsule do. Throk kep do. Kecho abangke la daprang ajat choteng ko hen chonangpo. Lake allergy. Lali labangke gastric lo. Gastric lo aphan. Gastric pen la skin problem. Lang lake. Sabun, sabun abang ke pilo? Lalo. Lahei di. Laso sabun en me-o. Adin ta do, amen abangke isi urchok. Si nim do, tulsi do, pudina do. Nim ma, areng angthak di. Areng angthak kelong atum pusitame la en pen medet atum ta dolo nonke. Adin ta do, aplang ta thek ta mati di. En ta en mesen. Neke lasi en enlo. At ingtang ta ingtang klong. Mesen. Si lalo non abangke. Netum ta jo. Iso lason angki kecho lapen iso ekdom ya haiduk titi. Lahei aphan tame memuchot adawai mate la organic lo ho. Lake, lasi netum ta ke-en dun jo la. Jo. Netum ta lasi ke kenam dun netum ta. Ako. Amen ke dinosaur. Amen ke dinosaur pu di. Jo, amen ke dinosaur pu di. Jo. La putame, putame parli din parlo tame la de la. Nim do, calcium do dak. Panggul. Ke sabun ta jo. Ereng kangthak pini lahai allergy dokok titi lahai pini sitame la laso sabun ta muchot kenam dolo ta. Korte kevang. Asabun lo de. Nanglitum ta nam tha jo. Na, nangpurhi dun dan ya. Jo. Putama, purhi, purhi thek seta. Pule purhi thek nang la purhi na ya de. Ta nam, nelitum ta nam lo. Ako lapen hala isi abangke gas. Labangke ereng angthak, allergy. Kali gas mo it ni la. Lake gas problem aphan lo, la kemeji aphan lo. Skin problem aphan lo. Aloe vera, lapen skin problem aphan ta dolo, aloe vera di, kata nam dun ko, ya, de. Hello. Ne don atum lasi nanglitum ta nam tha. Korte along jo, hello. Lalo. Labangke chinilo pamo pun lang paklang lo pusi labangke amen ke Denisu Tutel Oral Care. Ilitum aso keso, aso angki kecho, lahai atum keme aphan kenangsot pulote lapen enote meji pen ladak nim do, calcium do, di. Keso keso haiduk tuk lahai aphan sitame calcium ladak dolo, lapen keso ning angthak, keso ingthak parik parak do atum ke ladak nim do. La use ote dak niponji. Lalo. Lapen lahai abangke? Labangke amen abangke colostrum. Colostrum capsule lapen dak ereng kengthak, allergy lahai atum meji. Lapen sugar keso atum sitame la chonangji. La isivet vet sitame hala kaprek kaprek dolang. Lata chonangji sugar keso do atum ke. Lalo.